Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethan ponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphanta kardom pipajir iklo, kardom. East Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing lapen ari sangho atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni pon. BJP rat chari asong pen pherangke amei kangni ahut kaningje pon ke, BJP rat chari asong pen Narendra Modi aphan pardun ron batai kethom an India adet a Prime Minister kapaman pon long apot, kadokave Karbi Anglong arat BJP aphan kekroi pen vote kejokdun an aphanta ning chingduk pon. Lapen Amarsing Tisso aphan Karbi Anglong Dima Hasao a MP kepaman pon apot ta choro lapen ning kachingduk alamthe chepaklang pon. Tangte alanglitum pen kaningje pon alamthe le arju sinang. Press কনফাৰেন্সত উপস্থিত থকা আমাৰ স্পক্সপাৰ্চন, ভাৰতীয় জনতা party East Karbi Anglong স্পক্সপাৰ্চন ডক্টৰ মংৱে ডাঙৰীয়া, চুমাং কৰো ডাঙৰীয়া, চিলভাৰ বে ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ লংচিং টকবি ডাঙৰীয়া, ST মৰ্চা আমাৰ ষ্টেটৰ ছেক্ৰেটাৰী আৰু আমাৰ মিডিয়া কনভেনাৰ বিদা ৰংপি। আজি আপোনালোকে যোৱা 4 তাৰিখ, জুন 4 তাৰিখে আপোনালোকে গম পাইছে ফলাফল। বিশেষকৈ আমাৰ 6 নং ডিফু লোকসভা সমষ্টি আপোনালোকে চবেই দেখিছে যে ফলাফলটো আমি এক্সপেক্ট কৰা নাছিলে যে আমি 3 লাখে অধিক পাম বুলি। আমি ইয়াতকৈ তলত পাম নেকি বুলি তেনেকৈ আমি এক্সপেক্ট কৰিছিলোঁ, কিন্তু আমি পিছত ৰিজাল্ট আমি পালোঁ যে আমি 3 লাখতকৈ অধিক আমি ক্ৰছ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ নিয়াৰেষ্ট আমাৰ ৰাইভেল আছিল APHLC, তেখেতক আমি 1 লাখকৈ, 1,47,000 আমি লিড কৰিছোঁ। আৰু ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আমাৰ গোটেই ভোটাৰসকলক আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ আপোনালোকৰ মাধ্যমৰ পৰা। আৰু আগন্তু আমাৰ চেলেঞ্জেছবিলাক থাকিব যে আমি য'ত য'ত আমাৰ ভোটবিলাক কমি গৈছে, ভোট কমি গৈছে, সেই জেগা আমি আকৌ পুনৰ আমি আলোচনা কৰি পেলাই আমি আকৌ এক সপ্তাহৰ ভিতৰত আমি আকৌ জইণ্ট পাৰ্লিমেণ্টাৰী বহিম। বহাৰ পিছত আমি য'ত য'ত আমাৰ ভোটবিলাক কমি গৈছে, সেই ঠাই আমি আকৌ পুনৰ আমি তাত শক্তিশালী কৰিবলৈ কাৰণে আমি আকৌ পাৰ্টি প্ৰগ্ৰামবিলাক বিশেষকৈ আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাৰ লগত আকৌ বহি পেলাই আমি শক্তিশালী কৰিবলৈ যাম। যোৱা 2 মাহকে অধিক, 2 মাহকে অধিক আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাবিলাকে বহুত কষ্ট কৰিছে। 2 মাহকে অধিক আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাবিলাকে ঘৰে ঘৰে গৈছে আমাৰ প্ৰাৰ্থী অমৰ সিং টিছ'ক জিকাবলৈ কাৰণে। তেখেতসকলে বহুত কষ্ট কৰিছে। পাহাৰ ভৈয়াম দিন ৰাত তেখেতসকলে কষ্ট কৰাৰ কাৰণে আজি এই ফলাফলটো আমি পালোঁ। আৰু বিশেষকৈ নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াক তেখেতক শক্তিশালী কৰিবলৈ কাৰণে আমাৰ প্ৰাৰ্থী ইয়াত আমাৰ অমৰ সিং টিছ' ইয়াৰ পৰা জিকাই দিয়া হৈছে। আৰু যোৱাকালি আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী তেখেতৰ টীম আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নতুনকৈ যোনে যোনে মন্ত্ৰী দিয়া হৈছে, দায়িত্ব দিয়া হৈছে, বিশেষকৈ আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু যোনে যোনে ইয়াত এই টীমত মন্ত্ৰী পোৱা হৈছে আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা, তেখেতসকলক কনগ্ৰেচুলেশ্যন দিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু পবিত্ৰ মাৰ্ঘেৰিটাক আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ, আমাৰ অসমৰ পৰা দুটা মন্ত্ৰী, এটা কেবিনেট আৰু এটা minister of state দিয়াৰ কাৰণে আমি নৰেন্দ্ৰ মোদী, বিশেষকৈ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি টীমক আমি ধন্যবাদ দিব পাৰিছোঁ। ভাবিছিলে নে APHLC প্ৰথম পৰ্যায়ত যিখিনি, ইমানখিনি ভোট পাব বুলি ভাবিছিল নে? নহয়, এনেকুৱা হৈছিলে বস্তু। কাউণ্টিঙত যেতিয়া আমি ভিতৰত আছিলোঁ, মইতো ইলেকশ্যন এজেণ্ট হিচাপে ভিতৰত আছিলোঁ, তেতিয়া কংগ্ৰেছৰ মানুহবিলাকে কৈছে, তেতিয়ালৈকে মই মানে ভবা নাছিলোঁ যে সিহঁতৰ কথা মতে যে সত্য হ'ব, প্ৰমাণিত হৈছে পিছত। তাত তেনেকুৱা কৈছে যে কিছুমান সমষ্টি আছে, সেইটো আপোনালোকে, বিজেপিয়ে কম পাব। আপোনালোকে চাই থাকক। মই কৈছোঁ, নহয়, আমাৰ এই এছেচমেণ্ট হৈ গৈছে, আমাৰ পাৰ্টি লেভেলত হৈছে, মণ্ডল লেভেলত হৈছে, সেইটো নহয়। আমি মানে অভাৰ কনফিডেণ্ট আছিলে, কিন্তু সিহঁতে কৈছে, "নহয়, আপোনালোকে চাই থাকক, মই একদম লিখি দিম, আপোনালোকে এইটো সমষ্টিত, মই নকওঁ, একদম কমিব।" সঁচাকৈ হয়, একদম সেইটো কমি গৈছে। সেইটো হৈছে কি, তাৰমানে কংগ্ৰেছে এনেকুৱা হেৰি কৰিছে যে য'ত তাৰমানে আমি নোৱাৰোঁ, নিজিকিমেই, সেইকাৰণে তাত আমি কংগ্ৰেছক ভোট দিব নালাগে, APHLCক দিছে। সেইকাৰণে মেক্সিমাম কংগ্ৰেছৰ ভোট তাতে গুচি গৈছে। মোক কংগ্ৰেছৰ এজন মেইন মানুহে কৈছে, তাত ভিতৰত আমি একেলগে বহি থাকোঁ না এই কাউণ্টিঙৰ সময়ত, তে সিয়ে কৈছে, "আপোনালোকে চাই থাকক, মোৰ কথা যদি মিছা বুলি কয়, পিছত মোক চাব।" সঁচা প্ৰমাণিত হৈছে। তাৰমানে এইটো কি হৈছে, কংগ্ৰেছে পূৰা দায়িত্ব দিছে সিহঁতক, এই গ্ৰাছৰুট লেভেলৰ এনেকুৱা কোৱা হৈছে যে আপোনালোকে এনেও আমিতো হাৰি আছোঁ, গতিকে যিমান ভোট আছে APHLC, JI কাথাৰক দিব লাগে। মানে আপোনালোকৰ এছেছমেণ্টটো ভুল আছিলে। আমাৰতো অভাৰ কনফিডেণ্ট, আমাৰ অলপ ভুল হৈছে, হয়। আপোনালোকে মানে আপোনালোকৰ vote share loose হোৱাটো ব্লেমটো কংগ্ৰেছক দিছে। কংগ্ৰেছক দিছে বুলি নহয়, আমিও মানে ভাবিছিলোঁ যেনেকুৱা ধৰণে জইনিংবিলাক আহি আছে ওপৰে ওপৰে, ডেইলি জইনিং, আমি ভাবিছিলোঁ হয় সঁচাকৈ তেওঁলোকে থাকিব। কিন্তু লাষ্ট আমি এটা হেৰি, আমাৰ এটা ফিলিংছ হৈছে যে যেতিয়া APHLC meeting হৈছিলে, সেইদিনা ইণ্টাৰেষ্টিং কথা, ইয়াতো কোনো পইচা খুজিবলৈ অহা নাই, আমাৰ ইলেকশ্যন অফিচতো অহা নাই। তাৰ আগদিনালৈকে একদম ডেইলি 5টা বাজিলে ইলেকশ্যন অফিচত হাজিৰ, ইয়াত হাজিৰ হয়। সেইদিনা যেতিয়া APHLC last meeting, rally শেষ হোৱাৰ পিছত আকৌ সেই মানুহবিলাক আহিছে। আমি ভবা নাছিলে এনেকুৱাও হ'ব পাৰে মানুহ। গতিকে সেইটো অকল ইয়াত নহয়, চবতে সেইটো হৈছে। আমাৰ অভাৰ কনফিডেঞ্চ হৈছে যে ৰাইজ যিহেতু প্ৰত্যেক সমষ্টিতে ইমান ইমান জইন কৰিছে, নিশ্চয় থাকিব। কিন্তু সেইটো আমাৰ ক'ৰবাত নহ'লে ক'ৰবাত এটা, সেইকাৰণে এই আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়াই কৈছে যে সকলো খুঁটি নাটি আমি ক'ত কি থমকি ৰৈছোঁ, কিয় পাব্লিকে আমাক এনেকুৱা সেইটো কৰিলে, আমি গোটেই পৰ্যালোচনা হ'ব আৰু সেইমতে আগন্তুক ষ্ট্ৰেটেজি সেইটোৱেই লোৱা হ'ব। সেইটোৱে আৰু বাকী আমাৰ ধনশিৰি আপোনালোকৰ কমিলে নে বাঢ়িল? ধনশিৰি বাঢ়িছে। ধনশিৰি বাঢ়িছে। আৰু জইনিং তেতিয়াহ'লে ঠিকে আছে তাৰ। অ। আৰু 10টা বুলি কোৱা নহয়, 10টা সিহঁতে নহয়, লুম্বাইজং আমি জিকিছোঁ 304ত। এতিয়াও ইয়াত ৰিজাল্ট আছে, সিহঁতে নিজে জিকা বুলি কৈছে। আৰু ডিমা হাছাও ইয়াত কাৰ্বি আংলং নপৰে, 10টা বুলি ক'লে সেইটো বেলেগ। সেইটো ডিমা হাছাও টোটেলি গৰম পানীটো বেলেগ, ডিমা হাছাও কাউন্সিল। সেইটো ৰাইজক সিহঁতে অপপ্ৰচাৰ এতিয়াও চলাই আছে, হোৱা নোহোৱা কথাবিলাক, সেইটোৱে আৰু। বাকী আমাৰ স্পক্স পাৰ্চনবিলাকে কওক। আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা এটা কুৱেশ্যন উল্লেখ কৰা হৈছে যে বিজেপিৰ এছেছমেণ্টটো ভুল হৈছে নেকি। মই কাউণ্টাৰ মই সুধিব বিচাৰিছোঁ, আমি আমাৰ এছেছমেণ্টৰ মতে আমি বিজেপি, আগতো আমাৰ এছেছমেণ্ট আছিল যে বিজেপি জিকিব, আৰু আমাৰ এতিয়াও ৰিজাল্টৰ মতে আমি বিজেপি জিকিছোঁ। কিন্তু APHLCৰ যোনটো এছেছমেণ্ট আছিল, আপোনালোকে নিশ্চয়ভাৱে যদি আমি পৰ্টেল যোনটো আমি ৰিভিউ কৰোঁ বা পৰ্টেলত যদি আমি, কি বুলি কওঁ, কিছু সপ্তাহ আগত যদি APHLC লিডাৰসকলৰ যদি আমি ইণ্টাৰভিউটো চাওঁ, তাত গোটেইকেইটা তেখেতে ক্লিয়াৰলি কৈছে যে আমি ইমান লাখ, লাখ হাজাৰ বুলি কোৱা নাই, তেখেতে কৈছে আমি ইমান লাখ মাৰ্জিনত আমি APHLC জিকি আছোঁ বুলি তেখেতসকলে কৈছে। সেইকাৰণে আমাৰ এছেছমেণ্টৰ মতে 19-20 কিবা হ'ব পাৰে, কিন্তু আমাৰ এছেছমেণ্টটো on point date আগত আমি কৈছোঁ যে আমাৰ ৰাইজ যেতিয়া বিজেপিৰ লগত আছে, বিজেপি প্ৰাৰ্থী ওলাই আহিব, জিকি আহিব বুলি আমি তেতিয়াও কৈছোঁ। এতিয়াও ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত আমি ওলাই আহিছোঁ। যি লওক, বিজেপিৰ স্বয়ং মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য CEM ছাৰে ক্লেইম কৰিছিলে যে আমি মোৰ then 3 লেক্স ভোটত জিকিম, on record, on camera. সেইখিনি মাৰ্জিনতো জিকিব পৰা নাই। মানে মোৰ then 3 লেক্সত আমি জিকিম বুলি কৈছিল। আমি সেইটোৱে কৈছিলোঁ। এছেছমেণ্টৰ কথা। এছেছমেণ্টটো সেইটোৱে কোৱা হৈছিলে যে 3 লাখত জিকিম বুলি কৈতো 3 লাখত নিজিকিলে। হয়, হয়। এতিয়া আপোনালোকৰ সেইকাৰণে এতিয়া এইকাৰণে এতিয়া যি আমাৰ য'ত য'ত আমাৰ সমষ্টিত অলপ আমাৰ 19-20 হৈছে বা ভোট আমাৰ কমিছে, সেইবিলাক আমি এতিয়া নেক্সট আমাৰ joint parliamentary meeting যোনটো হ'ব, তাত আমি বহি পেলাই আমি এনালিচিছ কৰিব লাগিব, মাইক্ৰ' এনালিচিছ কৰিব লাগিব যে আমাৰ ক'ত কি হৈছে, কি হোৱা নাই। তেতিয়া তাত আমি, তাৰ পাছত আমি কনক্ৰিটলি ক'ব পাৰিম যে আমি ক'ত কি ডাইৰেকশ্যনত যাব লাগে। বাট পজিটিভ এইটোৱে যে আমি এটা LAতো আমি হাৰা নাই এতিয়ালৈকে। কিবা MAC সমষ্টিত কিবা ক'ৰবাত আমাৰ সেইটো ভাল বেয়া হ'ব পাৰে, সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু LA wise যদি আমি চাওঁ, কোনো এটা LA, আমাৰ পাঁচটা ইয়াত ইষ্ট ৱেষ্ট মিলাই পেলাই আমাৰ পাঁচটা LA আছে আৰু ডিমা হাছাও এটা LA আছে, ছটা LAত আমি কোনো এটা LAত আমি হাৰা নাই। চ' নেক্সট যোনটো আপোনালোকে কৈছে, সেইটো আমি মাইক্ৰ' এনালিচিছ কৰিম। মেক্ৰ' এনালিচিছ কৰিলে নহ'ব, micro level analysis যে বুথ লেভেলত আমি সোমাই পেলাই ক'ত আমাৰ কি ভুল হৈছে হোৱা নাই, আমি সেইটো এনালিচিছ কৰি পেলাই আমি নেক্সট ষ্টেপটো আমি ল'ব পাৰিম। মানে এটা কথা আপোনালোকৰ হয়। দেখিছে। মানে নহয়, সেইটো মানে grassroot level touch কৰা নাই। হয়, আমাৰ, আপুনি নিজে দেখিছে, আমাৰ CM ডাঙৰীয়া ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ নেতৃত্বত তেখেতে এই CM-ৰ দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত আজি কাৰ্বি আংলং, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং আৰু পূব কাৰ্বি আংলং, আপুনি চুকে কোণে গ'লে আপুনি ডেভেলপমেণ্টটো দেখিব। এক নম্বৰ, ডাঙৰ ডাঙৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰবিলাক হৈ আছে, ৰাস্তা পদূলি হৈ আছে, দলং হৈ আছে, আপোনালোকে নিজেই চকুদি দেখি আছে। এক নম্বৰ। দুই নম্বৰ হৈছে আমি অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা যি আঁচনিটো দিছে, অৰুণোদয় আঁচনি, আজি অৰুণোদয় আঁচনি আমি মেক্সিমাম আমি ডেলিভাৰ কৰিব পাৰিছোঁ। 60% আমি মহিলাবিলাকক আমি দি আছোঁ। ছেকেণ্ড ফেজ আকৌ দিবলৈ গৈ আছে এতিয়া। তো আমি আৰু ঠিক তেনেকুৱা আমাৰ PMAY-G ঘৰ, আজি চুকে কোণে PMAY-G ঘৰবিলাক আমি দিবলৈ আমি বা ডেলিভাৰ কৰিব পাৰিছোঁ। All Party Hills Leader Conference ameiphu J I Kathar amethang ahem along pherangke amei kangni. Parliamentary election asangtar mate result klangdet pen aphi APHLC meiphu J I Kathar amethang ahem along pherangke amei kangni. Tangte J I Kathar lapen ari sangho atum pen kaningjepon alamthe arjupon sinang. Pini nanglitum pherangke atum aphan choningri pen ajok nanglitum vanglo, lasi nanglitum aphan akero pilo. Pini nelitum kapachini kangtung ke lahelo. Election arnisi hetsi dolo. Election dolo. Nelitum figure chetondede apot masi choklemlo pu ta pu ingtung sita puno dak la non ke. Aphrang nelitum dokliplo choklo lake pusi mathapomlo he. Seta ladak theklonglo. Dak Chief Electoral Officer along lapen Election Commission of India atum kapeklang lapen ladak Returning Officer kapeklang ke chetonte. Bokajan pen CEO, Chief Electoral Officer, Assam, alangli peklanglo 1,16,732. Lake votes ke count tanglo bodi lake. Ke count tanglo. Seta hala dak Returning Officer kapeklang abang ke 1,15,000, ya, hala ke 16 pusi pu, dak ke 15,989. Amat a difference ke 743 ke akele dokoklo. Akele dokoklo dak DC abang ke long abang ongthuthedetlo. Hala Chief Election Commissioner atum kelong abang si ong munak lo. Kopuson mato kepidamlo ne. 743 avedet. Hadak ke, ha Delhi pen peklang ke. Delhi pen Assam, Dispur pen peklang ke. Howraghat abang ta lata 1,44,809 lo ke count ahut kalakha ahut kelong. Amat dak Returning Officer abang kelongdun abang ke 1,42,000 lata ong-e muchot. Hadak ke 44,000 pusi pupo, dak ke 42,519. Amat keprek abang ke kachetonte ke 2,290, 2,290 kechetontedetlo. Lapen ke ako Diphu ta Dispur pen lapen Delhi pen kapeklang abang ke 1,33,789 pulo. 33,000. Amat dak DC apeklangthu abang ke 1,32,675. Lata Delhi apeklang, Dispur Returning Officer kapeklang abang ke lata ako ongthuthedetlo. Ke-ong-e kacheprek abang ke 1,114. La chetontedetlo. Konat pen tong hala Delhi asor kelonglo ne. Anke dak Returning Officer ke pubomlo, nesi kelolo lake pubomlo. Lata alangli kelo pen ke, alangli kelo alakha pen ke chetontedetlo. Rongkhang abang ta 99,486 si keklang, 486. Amat DC kapeklang abang ke, dak ta 99,479. Hadak ke 86 pusi pu, dak ke 79. Kachetonte ke dak ta throksi abang ke chetontedet. Lason thakthaksi Amri abang ta 71,853 lo. Delhi pen lapen Dispur pen kapeklang ke. Laban dak DC ke kapeklang abang ke, kelong abang ke 71,854. Dak abang ke isi bat chok. Dak abang ke. Bat det. Haflong abang thuke labang ke cheton. Hadak ke 1,15,772 pulo. Lapen dak ke kelong ta 1,15,772. Labang ke cheton. Seta dak Hamren pen kapeklang, Diphu pen kapeklang, lapen Howraghat pen kapeklang, Bokajan pen kapeklang abang ke chetontedet. Kachetonte ke non ke, kelong abang ke, vote kipi, kadokave monit atum vote kipi ke, 6,89,441. Ya, pharo ner, 441. Lakh throk ke bidi. 92,441. 6,82,441. Lake EVM box arlo thapveplo lapen hala postal ballots kadokave hisap et pensi la-an lo. Amat non kalakha ahut abang ke, kelong thu ke 6,83,223. 6,83,223. Pu an longlo. Amat akele kelong thu ke 792. Konat pen nong evan neli. Kela box kangpupe dolang. Konat anta la anta kalilang. Box kangpupe ta dothulang. Box kangpupe throksi, throksi. Bokajan pen isi, Howraghat pen phli, lapen Diphu pen hini. Kadokave throksi ingpupedetlo, la kangpupe avote haladak kedo ke 4,147. No votes not counted. Like, it was, the EVMs were not open. Open pedet, ingpupedet. Amat hala kangpupe along kedo ke 4,147. Ante 4,147 along hala excess kedo 782 ta pangrumdun thulote labang ke ko-an po kelangji, keklang thuji ke 6,87,370. Anke alanglitum box arlo kedovek, vote kelongvek ke 6 lakhs eight tontedet. Labot lake netum ke arjulo, Election Commission aphan ba ARO aphan arjulo. Ne non ta alanglitum konat pen lonang kacheplang. Itu ilitum aphan la nangpe clear nangji konat pen lo kacheplang la. Lapen isi abang ke kepoll ko-an ma hedi. Halaso atengsi mo result ta hala nangklangji ke. Hala kepoll ateng, poll pensi hala result ta nangklang. Chetong nangji la, non la ke la. Non ke chetongtedet. Chetongte badi pini dolo nangji. Dak lo ke poll kedo ko-an lo. Kepoll abang ke dak tok tak ke. Voter turnout lo tangte kepoll mati dei. Kalang lo. Anke total kelong ke 6,82,441 lo. Laso atengsi non dak counting along nangpo ke. Daksi reject ta dopo, daksi NOTA ta dopo ke. Seta pini abang ke akele abat uthukok lo ye. Abat ko-an lo, 5,000 kelerok lo. Nearest 5,000. Nearest 5,000. Tara 5,000 konat pen lo kevan ke? Lake kevanji si akam avelo, lake putangte putangte latum ke alanglitum pine klemlo. Klem klem pusonte labangso a-voters ke akele avedet pulo. Hala kejok ateng. Box along ko-an ma kejok ateng, EVM along ko-an ma kebet, laso ateng si do nangpo. Seta pini abangke kebet pen akele abangke 500 lerok. Te hala 500 ke konat pen lo kevan ke? Kanghulo. Plus. Kanghu konatlo putangte hala computer keber along si atum kanghu tahai. Ba kopine pen along box along tampering klem ta thek. Lasi pini abangke akele dokoklo. Laso aputhak abangke prapjin pen dak aro atum tame lake reply chipi thekdeng. Jong chipi thekthe putangte lake nelitum ta aron pen neli chethan nangkok. Rat atum ta chini masi lo. RO atum kadokave atum latum ke kroi meme atum kali pu matha meme lo. Chini nangpo rat atum. Lapen isi alam lo. Nelitum kipu dai abangke lasonsi, mo pehta pulo 72 years ke Karbi atum ke lupik, latum ke nanglakha dundelo. Latum inglong aso apot atum nanglakha dundelo, latum ke bi aling ta chok. Latum ke kehai te kehailo, kerem te keremlo. Election hai nangpo, la-anchot latum ke chini pusi nelitum hanang amatha. Seta APHLC a-leaders atum, nelitum Sar J I Kathar nangkajap pen lo, nelitum ke lason kalilo. Nelitum ke isi isi pen nelitum ke hisap jelang nelitum aphan. Non nelitum aphan nangpaklang thek nangpo. Jongsi nangpaklang thekthek lo tang nelitum ta aron do. Nelitum le kangsai ke la aron nangchingsai nangpo lake. Aron le pangsai nangpo. Labang ke nanglitum ta theklonglo, Chandigarh lo. Haladak kosonsi kikibi ma, labangso ason mane ta klem nangkokpo. Dipen. Nelitum ta si pubomlo, la EVM ke tampering det pu ke nelitum ke pu-i lahelo, Bluetooth pen kopine ne pen klem pu pu-i lahelo. Kadokave a-box e klem kali, langrei langrei si keklem pu nelitum matha. Jasemet hala Kuki atum area box, Dimasa atum area box, lapen ke Garo atum a-box, lapen kala Tiwa atum, lapen Naga atum a-box along, latum Bluetooth pen kopine keklem do. Halatum aphan keklem dam ke eson abang ke tribal atum, Karbi atum ang, Karbi atum aphan support pe, latum chelang select o pu kapeklangji aphan, lapen kaiketa pachelang select ver nang pu. Karbi atum aphan, Karbi atum aning kapethira, hala akaprek a-tribe atum aphan papelang select nang pu apotsi keklem pu nang nang nelitum ketheklong ke. Lasi Karbi atum lapen tribal akaprek atum ta laso alam abang chere nangji. Lasi non nelitum kipu kangtung ke lahelo. Akechokche abostu si itum aphan nangpaklangsi vote pu, election pu, pi pulo. Lasi lasonsi klembomlo, nelitum kachini ke ha Semson Sing Ingti kachedandun ahut, 1946 aningkan, 1946 aningkan ta Semson Sing Ingti a-ballot box ke lang arlo jok-et pusi bi. Halaso asonsi arjulong. Halaso ke a-candidate akaprek lote a-box ta akaprek lason halaso ke. Amat alangli box abang ke ajahak ke ha lang arlo jok-et. Amatsi Semson Sing Ingti aphan peremdetlo. Non ta lasonsi, non ke lang arlo kejok abang ke klemkledetlo. La box arlo kopine kaselam abangsi klem thuronglo, lapen la-anchot ta kali. Hala kahisap ahut. Kahisap ahut ta kopine klemlo, kalakha ahut ta. Kopine osi ke DC akelong ke akaprek, hala Chief Electoral Officer kelong ke akaprek kopulo lake. Ha Dispur matha kopine klemdun ma, lapulo alam abang matha meme ke. Dispur matha klem lapen dak ta la kalakha ahut ta hala computer along kethap pini ne ahut hedi, hala daksi keklemlo. Athema non nelitum aphan nangtheklonglo, hala ke kalakha ta petong sirmong si keklem pusi pu. Hala nelitum agent atum ke kelangdun apor ta ave pu-an. Lapen hala DC along ingnidun longle. DC along ingnidun longle seta Haflong abang ke DC along ingnidun long. Amat hala dak abang ke cheton pemelo, Haflong abang ke. Di, DC along ingnidun pen langdun pemelo. Dak ke DC along ingnidun longle. Hamren ta ingnidun longle. Lapen Bokajan ta ingnidun longle, DC along. Lapen hala computer along kethap ahut ta ingnidun longle. La amatsi latum kopine vi ke videtlo pu memelo. Jongsi kali pulote la nelitum aphan nangpekeng nangji. Konatsi la access kedo-ilo. Non 4000 ko-an excess kedo ke 4000 plus 782 lo ke di. 7, 9 lo, 8 along 4, 12 lo, lapen 7 pen 12, 1 ate 8 lo, 9, 9, 4900 kopilo neke akele dokok lo. La count kita akele lo mati lata. Chokvet nai. Chokvet nai ke. Ko-an ma vote kechok, laso ateng si dampo ke te. Kaprek ke hala kangpupi a-box dolang. Dolang, lahelo. Lahelo dak pensi latum pini keklem. Keklem do. Jaga chingja. Ako la kangpupedet abang ke nangthan he nangpeklang la a-rule hedi. Hala Election Commission of India si pu la kerem pen kehai abang kachetonte thethu ong lote hala kaprek ke ingpupedet seta chok pulhen. Neta lake Election Commission of India si kipu lake. Anke Election Commission of India ke arnisi het ilitum akehaipi Mamata Banerjee ta ningjelo laso alam ke. Election Commission ke lake thangta kali, lake BJP atum kebi alim si keklem pu lake. Alangli ta ningjelo lapen Arvind Kejriwal akehai, Arvind Kejriwal akehai ta ningjelo. Box aphan ke thangta vithap un-e mene, seta hala amonit atum aphan, a-box ke-otji atum aphan ke vithap un pu pudet lake di lake. Lahelo jo alam abang, lasi itum a-election abang ke free and fair ke kalidetlo. Democracy. DC along democratic kalidetlo. Athema hala 4147 aphan hisap sede, lakha kede. Peklangdet asonte halatum komat aphansi kipi kangtunglo ma, anke klangji mati rem tame hai tame di. Democracy pulote hala pachini nangji ke di. La pachini longledetlo ke. Lasi hala Election Commission of India ta lake akeheno si keklemlo. Akechokche democracy abirudhe si alanglitum klemdetlo. Kopine kopine alongsi corruption klemlo. Sitame non abang ke election along anta corruption nangklemdet. Kalang. Corrupt practice det. Corrupt practice pulote unfair practice lo. Aron re pen kachonghu pen asonsi keklemlo. Kalang. Lake ilitum democracy. Rat ajakong mate rat apharlo kachojor pusi nelitum punakokpo lapen lake nelitum pinremlo. Lake kevangjilang arni tame lason kavedetji aphan justice mate ahok akangsai kelongji aphan nelitum APHLC pen un-an nelitum bor-i ponji. Lason alam pen hala. Dak abang ke EVM hala chingpupedet, henodak pulo throksi a-machine abang ke ingpupedetlo Karbi Anglong arlo abang ke. Seta Dima Hasao Haflong along ta EVM kaheno ke kethom do. Seta dak ke nelitum counting det. La hala dak EVM kaheno a-polling station ke lahai lo. Lake Jatinga Khasi LP School. Ladak EVM ta battery jutkok amat ingpu-un-edetlo. Seta EVM hala control unit ingpu-un-edet pusita VVPAT dolang ke di. VVPAT along ke kodak ma keber halaso achet ke chingthanlo. Halasi counting det nangpo. Lasi hala dak abang ke la kethom EVM kaheno ta VVPAT si counting detlo. Amatsi la kethom kaheno a-result ta ning samjin pensi longponlo ladak abang ke. Lake Jatinga Khasi LP School, labang ke Sengnya Samudhan Senior Secondary School, ladak kaheno daklo, lata VVPAT counting detlo. Labang ke Herailo LP School, lata heno daklo, lata VVPAT si counting detlo. Lasi a-result kevang ta ladak abang ke choklim. Lasi dak kopi pusi chokchedet ma, laso alamthe abang lo non itum kenep damji abang ke. Non het jong MP election ahut abang ke voters atum kadokave vote kejok ke 6,82,441. Amat la result apor ahut abang ke akele dokok. Hala ke count kita dolang, box EVM henodak pulo count kedetlo. Hala jongsi count detlo pulo tangte akele kedo ta suri pho, oh. 4000. Oh. 4929. Kalang. Suri pho keleji aphan ke pa throksi kep a throk avelo. Lalo pulo tangte laso vote konat pensi kevang ma? Lake latum, Kopulo pudam nangpo ke RO atum ta latum ke BJP supporter lo pusi koi nangkokpo. Kalang lang. RO atum ta BJP a-worker lo lagi. RO, ARO atum ta BJP a-worker lo pusi koi nangkokpo. Haflong abang ke haladak voter turnout ke ko-an ma ke cast lapen result ta laso atengsi vanglo, ladak abang ke honthe aphan kehonthe nangji ake ason abang do-elo. Seta haladak DC mate ARO ta ason pen ason abang ke nelitum aphan nangkaparjuje ason ta dojai titi keklem setame lake counter ni abang ke neli hala kalakha dun dudunkok apotsi la alanglitum computer along DTP klemkle aphrang aphrangsi neli note dun-et titi. Amatsi laso atengsi vangthot haladak abang ke. Si Haflong LAC aphan abang ke pudamdetlo seta la LA pho dolang ladak abang ke chokchedet apotsi laso report kelongji aphan abang ke nelitum arjupo, application tame pipo. Jongsi nang alanglitum lamklar abang ke alam koi abang longle pulo tangte RTI pen setame pinangpo. La pidet aphi lo pulo tangte election petition ta pinangkok tahai. Jongsi nelitum aphan justice nangpi thekthe pulo tangte lake nelitum pidetpo. Lasi kadokave arat hapji. Non abang ke returning officer mate assistant returning officer atum aphan mate district administration atum aphan ta ning kethedam athai abang ke do, ning chethenodak non abang ke. Lasi kadokave arat atum ta laso alamthe abang ke chini nangkok lang kan. Pini abirta lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha The Leading Site News. Dome thakme, kardom.